Wéi an all Schoul ginn et Optioune fir Troisième, Deuxième a Premièresschüler. Den Här Schaack, Konschtproff bei eis am Jonge Lycée, huet eis matgeholl a stellt eis seng Fotografiesoptioun vir. Jo, d'Iddi war déi folgend, datt all Grupp, dat heescht d'Gruppe solle 4, 5 Schüler ëmfaassen, all Grupp soll eng Geschicht als éischt emol entwéckelen, eng Geschicht erfannen an déi soll als Fotoroman a Biller iwwersat ginn. A wat de Fotoroman esou mann wéi méiglech Schrëft, Beschrëftungen a Spriechblose brauch, wat de besser ass. All all wichteg Informatioun soll duerch d'Foto selwer matgedeelt ginn, sou datt ee wann een déi Fotoen all kuckt, eng no der aner, huet een d'Geschicht verstan. D'Iddi ass ebe fir eng Plaz ze sichen, wou d'Schüler normalerweis keen Accès hunn, wou bësse méi spektakulären Dekor, wéi deen heiten do bitt, dat ass de Cercle Cité, an datt den Dekor och als Personnage an der Geschicht eng Roll praktesch spillt. Dat heescht, den Dekor ass immens wichteg fir all Foto, fir all Geschicht. De Fotoroman ass eppes, wat mat de Schüler och relativ accessibel ass, wou och kaum nach e Schüler kennt. Dat ass eppes, wat e bëssen a Vergiessenheet geroden ass. Mee et ass awer eppes, wou d'Schüler kënnen ganz séier e gutt Resultat erreechen a sech och identifizéieren dermadder a sech wierklech matdeelen, eppes Iwwerzeegendes den anere weisen a matdeelen. Dat ass eben d'Iddi, déi ass esou duerch d'Inspiratioun zesummekomm. A schlussendlech ass et e Projet, wat och vun de Schüler ganz vill Autonomie verlaangt. Si mussen improviséiert an wéineg Stonnen, mir hunn hei knapps 3 Stonnen Zäit, mussen se all d'Biller gemaach hunn an se hunn d'Plaz virdu ni gesinn. Also vill Autonomie, schnell, richteg agéieren. Dat ass e ganz interessante Projet, deen een an enger Schoul esou tel quel net maache ka, well d'Konditiounen hei mat den 3 Stonnen an esou virun mécht dat Ganzt vill méi usprochsvoll, vill méi komplizéiert an et ass eng grouss Erausfuerderung. Eis Idee ass et, dass eng Famill verschwonnen ass an dono hu mir an den Fotoen Indizien versteckt an mat deenen muss een verstoen wat mat der Famill geschitt ass. Eis Idee ass Mord duerzestellen an den bei eis geet et dorëms dass de Grand-Duc eng Affär mam Dingschtmeedchen huet an d'Dingschtmeedchen gëtt ëmbruet An herno stellt sech raus, dass d'Grande-Duchesse hatt ëmbruet huet. Ons Idee ass esou, dass mer eng Prinzessin geholl hunn, wou halt sech a senger Roll net wuel fillt an éischter esou Bad Girl ass wéi halt de klassesche Prinzessinnen-Deel. An dann an der Geschicht am Ufank ass halt nach esou den traditionellen Alldag vun der Prinzessin gewise gëtt an dann vun enger op der anerer Kéier iwwerleet se sech einfach, sech selwer, also sech selwer duerchzestellen an de komplette Géigendeel ze sinn.